أم حزننا جلب البكاء؟ Ассаламу Ӏалайкум. Султан, ахьа хьайн накъост Басханиг аьлла, хӀинца аса дӀайохуш голосовой дӀаса ца яхьийтахь, цигахь кхечу агӀор уже бида хила там болуш бу-кх. Оцу наха дукха и продукт тӀететтина, и хӀумаш дукха тӀететтина, уже завалить бина и нах. Цундела царна яа хӀума ца оьшу шуна, оцу нахана шайга хьакхаьчна шуна. ЦӀенош дан уже нах буьйлабелла шуна, кхана дӀадуттуш бетон ю шуна царна. Даже им цул совнаха хӀун ду аьлча, цунна тӀевоьдуш, с правой стороны цхьа еккъа Ӏаш цхьа бабушка а карийна. Оцу бабушкина тӀедахана, оцуьнан чохь, короче говоря, вообще къе хьал хилла. Оцу бабушкина кхана цӀенош главас дӀадоладе аьлла шуна. Цунна яхьана йолу холодильниках цхьа холодильник кхуза хьаеара шуна муха а, тхан хӀун барт хилла хьуна аьлча, цунна тӀекхоьхьана долу ахча дац, и ахча собрать деш, оцу стаганий, оцу зудчуний цӀенош дан барт хилла шуна, кхин яа хӀумий, продуктий, тӀеюху хӀуманаш, хӀумаш ма хьолаш цига, кхин оьшуш дац шуна, хӀара дӀасаяхийтахьа, Султан.